İhanet, şu an için karşılaştığımız bir kavram değildir. İhanet, insanın var olduğu andan itibaren var olmuş ve her tarihte kendisini göstermiştir. İşte tarihin en büyük ihanet örneği, Jules Caesar'ın öldürülmesi hikayesidir. Bu hikaye o kadar çok ünlendi ki bütün dünya Caesar'ın son sözlerini her ihanette dile getirmekten kaçınamadı. Derler ki Caesar'ın son sözü et tu Brute'dir. Yani sen de mi Brutus? Jules Caesar'ın asıl adı Gaius'tur. Romalı askeri ve politik, karizmatik bir lider, aynı zamanda iyi bir hatip ve güçlü bir yazardır. Askerleri üzerinde yetkin bir komuta gücü ve ince bir diplomasi anlayışı vardır. Yıllarca beraber savaştığı lejyoner birliklerini kendisi kurmuş ve eğitmiştir. Dünya tarihinin en etkili insanlarından birisi olarak kabul ediliyor. Güçlü bir yazar, güçlü bir hatip, üstün bir komutan ve güçlü bir devlet adamı gibi çok yönlü bir kişiliğin bir araya gelmesi tarihte nadirdir. Bu nadir insanlardan birisi de Jules Caesar'dır. Sade üslubuyla kendinden üçüncü bir şahıs gibi tekil kişi olarak söz ediyordu. Roma'da ikinci adam olmaktansa Tiber Nehri kıyısında bir köyde birinci adam olmayı tercih ederim sözü onun lider ve tutku dolu kişiliğini yansıtıyor. Eylemleriyle Roma Cumhuriyeti'nin Roma İmparatorluğa dönüşmesinde kritik bir rol oynamıştır. Daha başka bir deyimle eylemleriyle Roma Cumhuriyeti'ni Roma diktatörlüğüne dönüştürmüştür. Dolayısıyla Jules Caesar hiçbir zaman imparator olamamıştır. Ancak Jules Caesar'dan sonra gücü eline alan Octavius, İmparator Caesar Augustus unvanını alarak Roma'yı gerçek bir imparatorluk, kendisini de Roma'nın ilk imparatoru yapmıştır. Bu korkusuz ve herkesi kontrolü altına alabilen kişi Roma'nın geleceğinin senatoyla değil, imparatorlukla daha iyi bir hale geleceğini açık bir şekilde ifade ediyor ve senatodaki cumhuriyetçi insanlara aşağılık gözüyle bakıyordu. Onun bu davranışları senatodakileri korkutmuş ve ondan kurtulma yollarına girişmelerine neden olmuştur. O anda o ölmeden ondan hiçbir şekilde kurtulamayacaklarını ve tek çarenin ona bir suikast düzenlemek olduğunu düşünürler. Çünkü Caesar'ı laftan anlamaz ve kafasının dikine giden, kendilerinden nefret eden biri olarak görürler. İşte asıl hikaye burada başlıyor. Bu suikast kararının verildiği anda içlerinde Caesar'ın evlatlığı olan Brutus da vardır. Onun da bunu onaylaması diğerlerini daha çok cesaretlendirmiş ve 15 Mart Senato toplantısında karar kılmışlardır. Ancak bu tarihten önce bir senatör ve Caesar'ın eşi 15 Mart'tan kaçınmasını, korkmasını söylese de kendisini Tanrı katında gören ve kimsenin ona zerre kadar zarar vereceğini düşünemeyen Caesar onların bu sözlerini takmaz. Öykümüz kısaca şöyledir ki Brutus ünlü diktatör Caesar'a karşı çıkanlarla birlikte olmuş ve Caesar'ı ortadan kaldırmak için birlikte suikast planlamışlardır. Roma senatosunu hiçe sayan tavırlarla senatoya ayak basan İmparator Caesar da senatörlerin üstüne doğru yürüdüğünü fark etmiş ve bir anda bütün senato üyelerinin bıçak darbeleri altında can verirken son bıçak darbesini vuran isim de öykünün kahramanı ünlü Brutus olmuştur. Caesar onca bıçak darbesi arasında can verirken rivayete göre son olarak kendisine bıçağı saplayan evlatlığı Brutus'u görünce tarihe geçecek olan et tu Brutus, diğer manasıyla sen de mi Brutus şeklindeki ünlü sözünü söylemiştir. Böylece tarih Caesar'a haklı, Brutus'u ise hain ilan etmiştir. Oysa ki tarihe biraz daha derinden bakınca durum hiç de öyle gözükmüyordu. Bu kanlı öykü Caesar'ın acımasızlıkları ve kendi yarattığı bir dizi ihanet tablosu yüzünden gerçekleşiyor. Öncelikle tarih kitaplarında yazıldığı gibi Brutus diktatör Caesar tarafından himayesi altına alınmış, büyütülmüş biri değildi. Brutus'un babası Pompei şehrinin en zengin ve saygın adamlarından biri olarak tarih kitaplarında geçiyor. Annesi Servilius ise Roma'nın en güzel kadınlarından biriydi ve baba ölünce Brutus'u tek başına büyütmüştü. Fakat onun güzelliği İmparator Caesar'ın gönlünü çelmiş ve
onunla ilgilenmesine sebep olmuştur. Bir süre sonra da Sezar'ın metresi olmuştu. Bu arada annenin baskısı sonucu Sezar, Brutus'u evlatlık olarak almıştır. Zamanla metresi olan bu kadına çok iyi davranmıyordu. Son günlerinde başka bir imparatoriçe adayı bulan Sezar, Serilius'u ise gündeme gelinmemesi için evine hapsetmişti. Bu durum Brutus'un nefretini ve içten içe de olsa Sezar'a karşı olan kinini arttırdı. Bazı tarihçilere göre Brutus'un Sezar'ı öldürmesine neden olanın annesi Serilius'un nefreti olduğunu iddia edilse de tek nedeninin bu olmadığı gerçekti. Çünkü Brutus her şeyden önce koyu bir cumhuriyetçiydi. Sezar ile Pompei savaşları patlak verdiği sırada bile Senato konsülü Pompei'nin tarafını tutmuştur. Sezar galip geldiğinde her ne kadar özür dileyip Sezar tarafından Senato'ya atansa da Sezar'a siyasi anlamda karşı olduğunu daha o zamanlarda bile göstermişti. Kimilerine göre Brutus çok sevdiği Roma'nın özgürlüğü için bir vatansever gibi yine çok sevdiği üvey babası Sezar'ı öldürmek zorunda kalmıştı. Kimilerine göre ise kendisini besleyen eli ısırmıştı. Sezar öldükten sonra aslında her şeyin düzeleceğini düşünen Brutus çok farklı olaylar silsilesinin içinde bulmuştu kendisini. Yaptıkları en büyük hata Antonius'un Sezar'ın mezarında konuşmasına izin vermeleri olmuştu. Çünkü bu konuşma Senato'nun tarafını tutup Brutus'u haklı gören halkın fikrini değiştirmesine ve onların hain olarak görmesine neden olmuştu. Bu inanılmaz konuşmanın küçük bir versiyonunu sizinle paylaşmak istiyorum. Dostlar, Romalılar, vatandaşlar, beni dinleyin. Ben Sezar'ı gömmeye geldim, övmeye değil. İnsanların yaptıkları fenalıklar arkalarından yaşar. İyilikler çok zaman kemikleriyle beraber gömülür. Haydi Sezar'ınkiler de öyle olsun. Asil Brutus size Sezar'ın haris olduğunu söyledi. Eğer böyleyse bu ağır bir suç. Sezar da onu pek ağır ödedi. Şimdi burada Brutus'la diğerlerinin izinleriyle, çünkü Brutus şeref sahibi bir zattır. Zaten hepsi şerefli kimselerdir. Evet, müsaadeleriyle burada Sezar'ın cenazesinde söz söylemeye geldim. O benim dostumdu. Bana karşı vefalı ve dürüsttü. Lakin Brutus haris olduğunu söylüyor ve Brutus şerefli bir zattır. Sezar Roma'ya birçok esir getirdi. Devlet hazinelerini bunların kurtuluş akçeleri doldurmuştu. Acaba Sezar'da hırs diye görülen bu muymuş? Fakirler ne zaman ahlarsa Sezar'ın gözleri yaşarırdı. Hırs daha sert bir kumaştan olsa gerek. Fakat gene Brutus onun için haristi diyor. Brutus da şerefli bir zattır. Siz hep gördünüz. Lupercalia yortusunda ben kendisine 3 defa krallık tacı sundum. 3 defasında da reddetti. Hırs bu muymuş? Gene Brutus haristi diyor ve şüphesiz kendisi şerefli bir adamdır. Ben Brutus'un dediklerini çürütmek için söz söylemiyorum. Burada bildiklerimi söylemeye geldim. Bir zamanlar siz onu hep sevdiniz. Bu sebepsiz değildi. Öyleyse sizi ona yas tutmaktan alıkoyan nedir? Ey İzan, sen hoyrat hayvanlara sığınmışsın. İnsanlar da muhakemelerini kaybetmiş. Beni affedin. Kalbim tabutun içinde şurada, Sezar'ın yanında. Tekrar bana gelinceye kadar beklemeli. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.